Chicos, ¿se están escuchando ruidos? Yo pensé que esta ya iba a terminar, pero se nota que no, Qué quilombo este, Lo que pasa es que se arma un re quilombo acá. No, boludo. Pero, boludo. Concha la lora, se escuchó un ruido, Se escuchó un ruido, Tiro, Creo que no fue buena idea, Tiré una piedra donde escuché el ruido. Concha la lora. Yo que vos, Mateo, no voy, Concha la lora. Parió. Perro, boludo. Ay, Dios. A la concha de la madre. Concha de la lora. Se escuchó un ruido, amigo, Pero es que amigo, no me lo puedo creer yo, Yo ya no me lo puedo creer. Ok. Concha de la madre. Espera. La concha de la madre. Ustedes se preguntarán, espera. Ustedes se preguntarán, ¿qué hago afuera de noche, no? ¿Y por qué estoy tirando piedras y cosas? Porque hoy a la mañana se escuchó un ruido de que tiraron una piedra. Ni nadie, boludo. Concha de la madre, me cagué todo. Bueno. ¿Qué va a hacer, chicos? Así es. Voy a agarrar una piedra por si acaso me la voy a guardar, boludo. Concha, se me cayó la piedra. Pero bueno,
La cuestión se escuchó que golpearon así, tipo, así, ahí boludo. Concha. Pero boludo. Pero boludo. Espera, no alcanzo. Voy a ponerme acá a vigilar. Que me voy, boludo. Pero a mí concha de... Por dentro. Entro. Mentira, concha. ¡Salí! Concha. Están tirando piedras, amigo, no me la puedo creer. Amigos, voy a dejar el video hasta aquí. Luego les aviso si ocurren más cosas. Pero espero les haya gustado mucho este video. Que nos vemos la próxima. Soy un señor, amigo, que está mirando para acá. Tiene una pinta de ser un señor. Se ve allá que hay un señor al lado de un auto. Por allá, a ver, no le puedo hacer zoom. No. Bueno, voy a dejar el video. Está mirando para acá, amigo, está mirando para acá y eso no me gusta. ¡Ey! Bueno, voy a dejar el video. Bueno, ya está.
chau, chau, chau. Nos vemos. Porque esto, Dios. Y encima no hay nadie. No hay nadie. No sé quién está tirando piedras. Pero bueno, ahora sí, nos vemos en el próximo video. Porque esto está siendo muy raro, amigo. Chau.